Chini obono sathai je chwng tini Bisramganj Division Committee o party IPFT kwtal ya. Abo 2009 ni simi no o division committee tongo. Ebong tini 2025 tabukbo tini conference ni sal no. Ei dirgo bochor, ortho long time chwng je party choli phaimani bisingo uthon pothon. Abo swabhabik je kuno rajnoitik dolo no tongo. Even CPM thangnaigo 25 bosor sorkaro tongo. 20 bosor Manik Babu bo ek lagatar Chief Minister chai phaio. Phiya tabuk 8ta bosor kana nai tongkha, tabuk borok sorkaro kwrwi. Abo swabhabik no. Phiya ba chini party IPFT ni hinkhe mo bai kisa halao teisa juda. Aboni bagwi Amit Aboni bagwi ang kaisa kok sana muchungmani kisa khnadi, ang kisa kok kaham sagano. Party IPFT ekmatro Tripura o ektai no rajnoitik dol, jeta bigoto dino Tiprasani first and last ni fight, oboni sara tai kwrwi kha hinwi achaimani Indigenous People Front of Tripura, songkhepe IPFT. Sir NC Debbarma, Sir Harinath Debbarma, tei borokni netritwo tei kwbangma chini thwi thangjaknai leader rok jotono uansuk laiwi Tripura o Tiprasa thang tongnani bagwi 1971 ni Purnango Tripura jokhon rajyo gothon wngmani sathe sathe no chini thani rajnoitik khomota kwrwi kha. 1949 ni 15 October o Bharat borsho bai merge khaibaimani ulo o 1964-65 o Union Territory bai Tripura ha twijak tongphuru. Ei Tripura ha o 30 jon MLA ni bising 17 jon MLA wngkha Tiprasa, tei 13 jon MLA wngkha non Tiprasa. 71 o purno rajyo wngmani loge loge 30 ni 60 jon MLA wngkha. Aphuru hwnkhe jonosongkhani onupatei o MLA baglai phuru hwnkhe o 13 jon tongnai rok khe 43 o sogwi kha, ebong 17 jon tongnai rok khe o 17 o no tongrwk kha, total 17 bai 43 hwnkhe 60. Tei chwng o dinno chini bagwi aphurukno gonotontro ha-o jati dophani rajnitikni odhikar chwngni yago kwrwi kha. O ha saka-o ba Bharat borsho-o Bharatni Songbidan bai tongwi nijeni identity tei nijeni kamung chumung joto kisu education hoite suru khe thangnani lama porjonto o jodi chwng tongnani hinkhe, tongwi thangnani hinkhe political power chini thani nango. One third majority population bai ebong Tripura ha-o Tiprasarok second class citizen wngwi tei chini rajnitik odhikar no chwng mwthangwi chwng tongnani tai lama kwrwi. Aboni bagwino nangsigo 1984 salo je rijak Bharat Sarkar bai Tiprasarokni TTAADC, Tripura Tribal Area Autonomous District Council, abo je map soho khe chwngno rijak kha, o map no base khaigwino Bharat Songbidanni je dara mutabek o kwtal kaisa rajyo swnamwi rina wngthung hwnwi chwng andolono okhor laimani. Ei andolon chikonni tortei tortei torwi teisa jora kaisa o songbidan habudubu, ma, songothon habudubu chai thangkha. Abo swabhabik no takhuro Tiprasa ni rajniti khainani ba Tiprasa chwng sentiment political party, chwng power ni political party ya. Hingke aro jaga o baksa hoitoba power no phano lub wngwi mano. Hingke power no jokhon chwng hamjak thangphuru hingke chwng o sentiment kwrwi hingke to ancholik khai maya. Power hingke to natural ma thangnai. Hingke chwng to sentiment bai se chwng regional political party ma khai ble. Hingke o sentiment no koidin tikeri manai, abo tini sentiment nangkha khwna chakha, Sonwi khe pura wngsinai, obo kunu kok ya. Bwchlwi se kaimai drop tabuk. Gorkhaland bwswk bosor wngkha. Bodoland bwswk bosor sanjakkha. Bundelkhand bwswk bosor sanjak tongkha. Omo hai khe Bharat borsho o National Federation for New State, NFNS ni dol songothon khagwi bwswk andolon khailai tong, na silai tilai thilai tong. Phiya ba tini jora tei aino se klai ri se tini kok lamo se alochona wngya kho. Oro jaga o party IPFT rok 2009 ni simi achaigwi jeta prithok rajyo ni dabi khai phaimani uklogo Bharat borsho ebong biswo dorbaro porjonto ei Tiprasani birman ni kok buini aro kwlaijak. Phiya ba o kwlaijak kokno karjokori khlai rina hwnkhe chini khorangno chwng jotono masi rwnai, makhna rwnai. Khorang khna rina thang thani Bharat borsho sadin khaina phuru 3 lokho Ingrej bai baki 18-19 koti India rok Bharatno sadin khainani bagwi 3 lokho Ingrej bai fight khaina thang thanio prai 200 bosor nango. Kwbang borok rok divide and rule policy, nwng Hindu, nwng Muslim, nwng Isai, nwng Sikh, nwng omo hai hinwi bagjagwi borok unitedly andolon khainani desh ni sadin ni bagwi matro 3 lokho borokno bai fight khaigwi koti koti borok desh sadin khainani bagwi aswk bosor jora nango takhurok. Chwng Tiprasa rok khe tamo wngkha, 2009 ni 9 tarik March o achaigwino IPFT yasa tai wngliya hinwi joto jonogon ing phaibaimani ulo 2019, 20, 21 phaibai khe ba tai khorok, tai kaisa khnakha hwnkhe aro de kisa chano, tai kaisa khnakha aro de kisa chano. Abo bo ekta karon tongo. Karon chwng satokjak sukha, daitino yok khe chwng hamsinai. O jagao tini je khailai tongmani uklogo teibo chini slai sijak nokjak tai biswo, Bharat borsho o jotoni porichito borok bai twi duljak hwnkhe ba chwng daiti de yogwi mano, jonogon public obono uansugwi phano chwng jotono loge rwlaijak ebong IPFT bo silently o jagao kuno against o kok saya ebong tini jora teibo against o kok saya kho Tiprasani hamkraini je samung khainani against o. Tini jorano joto nukna je ang tini jora tei kogo, jemon Tipra Mothani against o ang kuno kok saya. Ang bubagra bai already panch soi bar achuk laikha, onek kok salaijak. Ang tini obo kok porjonto ang message rwjak je, he, Tiprasani andolon khainani bagwi chwng team kaisa bai wngya. Football tournament no chwng jekhe phano shield narwkna nangnai, o cup no chwng narwkna nangnai hinkhe para kaisa ni kaisa team no harwi thangkha hinkhe tai kaisa team jodi kwrwi hinkhe chwng tai thwngnani sujuk maya hinkhe ba A team, B team khe phano chwng Tipraland ni chuba no khlai lai sinai. Nangkhe ba tabuk je aggressive o je sangothonik shokti bai chini hani bubagra bo andolon khai tongo. Bo andolon khaite khaite je aggressive o khaimani bo bai jodi no chwng mane langma chini choi thangla hangkai ba B team wngwi okhorwi bo o Tipraland no jekhe bo ma kari lainai. Omo hai mentality se chwng wnglainani. Tabuk nini ani oroi poroi o kok no salaigwi ha nini 14 bongso ba 14 purush ni ba generation ni sotru hai khe dopha o wnglaigwi ba bui bai mwnwijak dro, bui se chwngno mwnwi sinai, buini divide and rule policy je khaijakmani aborok kubulwi chwngno dongso wng thangnai hai se. Even tini daiti daiti no 2019 ni 19 tarik June o jeta TTC bill pass khaijakmani Tripura Bidhan Sabha, ang aphuru MLA. Tini 2019 ni tini 2025 wngwi thangkha, tini bo abono karjokori khaijakya. Chini tongmung bai no khaijakya, karon bui se sigo jora phaiphuru hwnkhe election o borok no omo hai omo hai kisa rwnai, omo hai omo hai kisa khainai hin divide khaikha hwnkhe borok aro no oroi poroi wnglainai kwcharo chwngno teisa sorkar ni sujuk manai hinwi bui se sigwi se abono khathorwi bo o hokba haba khaichanai rok maislwi hin narwkma hai khe abono maislwi khe narwk tonjak kha hai se. O jora phaiphuru hwnkhe o maislwi no bornai. Tabuk khe maislwi khe tisai tonjak. Baki kok le hachal siko. Jeta ready wngjak. Tripura Bidhan Sabha o bill kagwi no sorbosonmoti krome bill pass wngwi Parliamentary Standing Committee gothon khaigwi no already o file Parliament ni table o le wngjak, berajak. Abono tabuk khulogwi hai khe naigwi kisa samung khainani si. Without agreement, aboni bagwi kuno agreement bo khaina nangya. Chwng aboni bagwi tin yo khaika, ayo khaika, abo sana nangya chwng. Bidhan Sabha o kau kagwi no birodhi ebong ruling joto miligwi no hai khe wngjak, abo karjokori khaijakya. Ani bagwi abo khe chini halogo ba chini tongmungo no bui nogwi buini rajniti thwngthani chwngno hai khe o jaga birmano chwng klai ma tongkha. 125th Amendment Bill pass wngwi jodi TTC snam rwjak kha hwnkhe ba, 42 ta department chini ADC o phaikha hwnkhe ba, chwngbo ADC o teisa 50 jon MDC wngkhamu, tabuk jekhane 30 jon tongmani tai 20 jon barinai. Omo hai porjonto tabuk klaijak. Abo bui hayani ya, chwng chini manthai suthaino sothik jorao, sothik somoyo joto i hinwi chwng khlaimayani bagwino borokni durbol point bo jagao tong, o jagao no borokno hai khe khaikha hwnkhe borok oroi poroi wnglainai hai hi sijagwi chwng tini omo hai jaga klaijak. Aboni bagwi ani Bisramganj Division Committee rok din salsa o Bisramganj Division Committee o ang tini bai wainwi se phai mankho. O wainwi phaimani bisingo thangnai o ang phaiphru hall kuplung. Tini bo jodino watwi pantwi tini bibinno samung homung asar mas miyano Roth Jatra paidrop. To tangbla, twibla, swabhabik tabuk borok kom wngnaino. Hai phano chwng tini party IPFT rok chini je meeting soba abono chwng mwthagwi maya. Twma hwnkhe chini songothonni biskango onek kisu andolon, onek kisu fight tongo. 23 tarik August statehood demand day. Orthat chwng abono observation ma khainai. 23 tarik August tini mane alada rajyo sanmani sal. O salno chwng observe ma khainai. Aboni bagwi chwng protek bosorno chwng pokya Delhi thango. Aro jagao eibar jodi chwng boro Delhi de wngno naki Tripura de wngno, jekhuno jaga chini taklai bo chini program tongnai. Ebong tabuk June, tini June mas 28 tarik wngkha, ebong 23 tarik August phainani tei bwswk din tong. O dinno chwng teisa kotor khe chini panda, chwng National Federation for New State hinba chini abo sara Bharat borsho chwng hai ha sannaini kaisa motha tongo. O mothani borokno chwng ringnai, borokbo chwngno chubanai, chwngbo borokni aro ma thango, chwngbo chubago. Aboni bagwi chini Bisramganj Division Committee aro jothesto norokni bhumika tongna nangnai. Ebong Bisramganj Division Committee abo motamuti Tiprasarokni bagwi kaisa sikkito area, proper area ni borok. Oroni borokno jodi no chwng nini ani hi salaigwi chwng giyan tongtwi twi kwrwi khe tongkhe, sitwi twi siya khe tongkhe, ha kuna busugo tongwi tini hokba haba khaigwi bolong mwkhra hai tongnai rokno bono le sabo united khainai. Je sinai rwngnai bo se nini sio rwngo hwnwi nijino sak baithang torjagwi tongkhe, siya rwngya tongnai rokno le logi bono no twi dulnai, sabo twi dulnai. Aboni bagwi chwng specially chini sara Tripura ni bisingo no West Tripura, West District, Sipaijala District, oborokno commercial area, proper area, oroni borokno sikkitoni percentage besi. O jagao jodi chini Tipraland ni chubao, orthoniti dik diya bo kisuta sabolombi oroni o area ni borok rok. O jagao no sitwi twi siya rwngtwi twi rwngya khe loge rilaiya khe khoroksa bai khoroksano hingsa biya ninda biya khe wnglai tongkhe chwng bahai khe chini dophano phiyoknani kok samani abono bahai khe chwng bastobayon khainai. Kuna kuni o tongwi tini Agartala se jibono nukya khono, no, abono no twi khe andolon khai, chwng tabuk jora tei borok loge ri tongo. Chwng khe sinai rok hwnkhe chwng khe loge rilai malai liya, hingsa biya ninda biya. Omo hai khe je tongma rok chwng aste aste karna nango. Tabuk part IPFT teibo kaham. Ma sakuk, cholar pothe jodi uthon pothon na hoi, samung himmani lamao jodi kaham mangno, success mangno hwnkhe bo nini failure wngma jinis, orthat bertho wngma jinis siya hwnkhe abo bini jibon sompurno yakho. Bo sudu tangkhe chago, tangkhe chago, aswk simi sigo, chaya bahai khe abo bo siyakho. Chaya bo si thangna nangnai. Am bagwino IPFT aswk aggressive wngya. Khorogos bai samukno one, two, three ni basi subui khari naidi, nwng aswk kilometer ma kharnai hinwi. Khorogos hoito koyek second ni bising soknai. O samuk kintu koyek mas nangnai. Kintu samuk joto jaga swlagwi thangnai, kono jaga bari thangya, ha swlagwi thangnai bo. Ang o lama o twma tong bo joto malai thangnai. O khorogos oroni pir saka, pir saka bari thangnai. O jaga o kata boro tong, busu boro tong, buphang boro tong bo siglak. Ang dophani fight khaina thang thani suk duk joto siwi thangna nangnai takhurok. Suk duk jodi si thang ya hwnkhe bo sudu dukho ni simi si kha hwnkhe dukho bai bo tongnai. Bo suk simi si hwnkhe bo suk bai tongnai, dukho ni no tei bo si maya wngnai. Ang bagwi suk duk joto siwi thangna nangnai. Ang bagwi tabuk IPFT ei je 2009 ni simi tini ni jora o bwswk mang birman nangkha chini o dopha rok, bini o songothon no bwswk tam bahai khe khaika ba. Neta kotor kotor phaio, leader kotor kotor phaio, baksa yakar thanglai baio. Hai phano o party no tei somorwi maya. Abo dophani khuti hai khe se kaijak, obo tei thangya hai se. Already pas bar wngkha o songothon klainani, kintu tini bo klaiya, tabuk chwng sai tongo sara Tripura go. Ang bagwi jekhane kolom khaijak, lichu bedek no kolom khaima bai bwslwi kaimo, bwslwi jini gorjon buphang hai khe torwi thangbo bwslwi thaiya niya de. O bwslwi bwthai thaiya. Kolom khaijak bo bisi nangya, 3.5 foot chukha hwnkhe bo bwthai thaina suru khainai hai se. Angwi man ta mane bo o kolom khaijak phuru bo birman nangjak, bo kosto manjak bo. Hai panjra twi se bono kosto jobordosti khai se, hai yarung supla riwi se bono teisa rasogwi tansoi se hao borwi kaijak hwnkhe ba tornani hamnani bo ba onek jora nangkha hwnkhe ba bo buphang chukmaya ma thaikha. Bwslwi borwi rima ba gorjon buphang hai chuk thang bo tei bwthai thaiya ta. Ang bagwi IPFT no chwngno kolom khaijak kha tabuk. Chwng abono hoite thangsagwi tabuk chwng tai thwiya hai se. Nirbachon phainai, vote lorai khainai, painai chemnai, abo sababik, abo bini culture, election ni abo bini niti, bini somaj, bini culture. Election o vote paimao, chemmao. Abo Prime Minister bo chemmao. Mukhyamantri bo vote chemmao. Abo har jit tongnai no. Abo bai pharak ya. Dophani wansukmung har jit bai ya. Abo election har jit tongnai no. Dophani wansukmung, wansukmung mangnai hai se. Aboni bagwi ang sao, ang teibo biswas. Ang tini Bisramganj Division Committee tei ani youth ni president songrok aroni joto leader rokno ang obono kwcharna naio. 23 tarik August ni swkango, 10-15 August rogo o hall kuplung khe teisa angno ringtukdi, ebong o hall kuplung kheye oro teisa 23 tarik August o chwng teisa gari 40-50 khan khe twlangwi okhlainani bagwi oro teisa soba khlailaiano chwng. Abo wngbo wngnai. Tinini pore nini 23 tarik August ni bagwi ni 15-16 tarik August o chwng oro meeting khaigwi tiyari wng manai je 23 tarik August o bo jaga thanani chwng okhlainai hinwi Bisramganj Division Committee ni hoi, mane Division Committee bai khaigwi khogwi 50-60 ta gari jahate okhor thangmaima jat khe se poribesh chwng toiri ma khainai takhurok. Chini thani kubui tongo, soitto tongo, dormo tongo, chwng kebono nosto khaiya. To aboni bagwi sana thangkha hwnkhe to kwbangma kok tongo. Twlwk khe achugwi ma salaimani abo hai khe kok nango. IPFT ni bason, rajniti bason ya abo. Aro onek kichu kok tongnai. এই সরকারকে আমরা দেখতে পেয়েছি, বিগত দিনে এই প্রতিশ্রুতি দিয়েছে, এখনো পূরণ করেনি। Amo hai khe lecture rigwi chini division committee chwng omo hai khe ma khainai, biskango chwng hai khe soknai, hai khe khainai, hai khe ma khainai, saimamo. Khaimaya phuru hwnkhe tang khainai ba. Teisa phai phuru hwnkhe nwng khai khaimang khai swngjak phuru hwnkhe. Aboni bagwi chwng twlwk twlwk agaulainai ebong nijeni shokti bwswk tong, nije jokhon siphuru nangmo kokno sanai hai se. Nangmo samungo ani phanno phnangnai. Ojotha jekhane sekhane o phan, o khorangno rigwi kuno lab kwrwi takhurok. Norok uansugwi mankha, ang no social media rogo onek kom nogo, ang phaiya. Ja khaimani abo se ang no bui se sinai. Hai hin tongo ang. Ani poribesh kwrwi, ani songothon ni. Bui chwngno IPFT no chaya hwnwi karwi thangjak din salsa. Abono chwng kubui ma phunuknai, ma sijaknai. Erpore automatically no social media coverage wng thangnai. Tabuk wngwi tongkha ble. Kuno salo, kuno dino sara Tripura rajyo o IPFT ni program kwrwi hin kwrwi. Ekta na ekta jagao tabuk khwnabo tongo, tinibo tongo, miyabo tongo. Tini khwna salsa tongwi to nini Manik Babu to bini date se change ma khaikha. Manik Babuni aro Sabrum, Ompi, salsani salo leader kalailiya. Chini baksa kaisa team Delhi thangnai. Chwngbo aro party bai khe saklai rimao je chini kaisa team Delhi thangnai hai se haiya. Thangbai gwi memorandum rilai kau lam salai pai phuru khe chwngbo Delhi phaijak jati dophani bagwi aphuru sanai ta. Samung khai pai sanai. Chwng governor bai thang malaikha, thang malai paigwi lamao sajakha bwle, joto nukna bwle. Delhi thangnai, Delhi thang phaigwi kam pai phai phuru khe lama bachai sanai, joto nukthung. Twlwk twlwk. Takhurao ei je hano je aino tongmano, o aino lagu khairinani chini jothesto porishrom nangnai. Generation to generation hinse ma samani din salsa. Ani sago wngya sani sago, sani sago wngya suni sago. Hai phano tini Tipraland tikhlainai. Amo langma barasa khe uansugwi ur ur klagwi hai selekha hiya achuk thangma baile dophale tei phiyok maya tei Tipraland bo maya. Tipraland tam bagwi nang to taising kisa saka. Nangkukmani tei ta sere 2028 rogo Tripura Bidhan Sabha seat delimitation wng thangano. Ei 60 tani 80 ta wng thangano, tai 20 ta baregano. Aphuru bo nini o gonotontroni ain twi se phainai, gonotontroni ain wngkha, tabuk da kotor bai ang o nalo twi sarna thanglaikha. Da kotor nokni khe tinjon ang khe saichung. A ek tin a mankha. Ba 10 kg a mankha. Hwnkhe nwngbo tinjon thangbo nok kaisa borok, angbo saichung phaiba, anibo nok kaisa hwnkhe ba soman khe baknani da kotor kok gosino. Ha, ang ba tinjon phaijak aini nokni, nwng ba saichung se phai hwnkhe jon songkha ma baknai khe democracy ni ain khe omo. Hwnkhe tai 20 ta bare phuru hwnkhe omo hai khe ma baklainai ble. Hwnkhe chwng le 20 ta ni bwswk barinai ba. Chwng tai pasta bare wano. Buini khe 20 o 15 manai. Hwnkhe tabuk se 40 bai, taphuru 15 hwnkhe 65. Hwnkhe chwngni tabuk 20, tai pas hwnkhe bwswk 25. 25 duguno 50, tabuk le 20 duguno 40 o tikei tongkho. Aphuru le 25 duguno 50 wngliya, borokni side o sogwi kha. Aphuru hwnkhe Tiprasa rok nwng je rajniti khai tongdi, nwng kwrwi pho chwng cholio, tabuk bo cholio ta bui ba. Aro ang mukhyamantri chanani bagwi jati dopha chwng ek hwnkhe ba borok one third majority bai borok tamo hai khe effect khainai ba oro rok rajniti o. Ang bagwi political ulo. Bui jodi united wng thangkhe nwng nini kau dophano phiyoknani satwi, satwi, satwi bui bo chwng bo bachina nango hi bui thangchang thangkhe bui 40 jon nwng 20 jon, 40 jon thangchang thangkhe nwng tong bo bui sorkar khainai, nwng kwrwi bo bui sorkar khainai ble. Aphuru rang mai mele chani hinjra rajniti khaimale biyang tma sinai, biyang phai sinai ba. Wngkha bon logen, bon logen ma thang sinai khe bon loge thang phuru khe nini le sao san sinai. Khe kwmajak jati dopha wng thang sinai ble. Ang bagwi no chwng omono obossoi dorkar. Ebong Bharatborsho o je 10 ta Autonomous District Council ba ADC rwjakmani bisingo Tripura ni ADC rwjakmani obo jotono slai kisa juda, buini thani map kwrwi. Mizoram o nini Lai district o map kwrwi, Chakma district map kwrwi. Assam o bo same. Nini Bodoland ni bo map kwrwi. Nini Dima Hasao, Karbi ni bo kwrwi. Kintu Tripura o Tripura Autonomous District Council ni bagwi map rwjak tong. A map gothok ya hwnkhe ba somadan songsodon khai ridi ta. Gothok ri ridi. Gothok ya kiskri yak swi sul saka hwnkhe. Gothok ya kiskri. Andaman, Nicobar, Dippunj, tinta dip no lagwi kaisa rajyo swnango. Andhra Pradesh ni kisa, Tamil Nadu ni kisa, Kerala ni kisa. Hai khe lagwi Pondicherry swnango. Hwnkhe chini omono tang gothok ya hwnwi sa, gothok ya hwnwi sai tong siba. Gothogo, chwng sana rwngya ni se. Chwng santhani unity wngmaya ni se. Chwng unity wngmai khe chwng tang gothok ya hwnwi tong ba. Osombob borok no khaio. Tei sombob bo sabo khai, borok no khaio. Somosya sabo khai, manushya khai ble borok. O somosya no somadhan sabo khai ba, o borok no khai ble. Gothok ya bo borok no sanai, gothogo bo borok no sanai khe, o gothok ya sanai rok no gothogo hinwi nani hinkhe nini thani se tong sigo takhuk rok. To aboni bagwi ang tai aswk kok saliya. August mas ni 23 tarik ni swkango obo hall kuplung borok wngphru taisa khorang chiribwi kok sasiwano. Haiphano tini sangothonik ni jeta alochona khainani jothesto borok wngkha. Je jagao chini youth ni president se goswi ma saka je chwng 2023 ni nirbachon no chwng dui ali skali hwnkhe, chait khano ek ali hwnkhe ba dui ali hwnkhe asto jon. O asto jon bai no tini bwswk sahos khaigwi Bisramganj Division Committee one day conference ni tini oro achugwi chwng jotto gwrwngwi phailai tongma ba. Hwnkhe ba August mas ni 23 tarik ni swkango hall kuplung tei kaisa program narwknai ta, ang bo chubawano. O program khainani bagwi ang bo chubanai, ani personal rang bai. Hai phano hall kuplung program jotto chwrai okra chubadi. Tiprasani paithakni andolon ei separate state ni sara tai kwrwi kha. Bangladeshi go back, abo to swabhabik tongnai no. Illegal migrant o issue tongnai no. Abo to Bharat Sarkar se jehetu ain khajak, chwng ba tei masri nai no, khorang mati sanai no. Abo chole nai no. Abo chini bagwi mane paithakni somadan ya kho abo. Abo chwng Tiprasani mang ya, o non Tiprasani bagwi bo abo matter se. Chini Tiprasani final solution wngkha separate state, ADC elakano alada rajyo snam ridi, abo se chini. Am bagwi abo je tongmani, je choloi tongmani, abo choloi nai no, abo chwngbo, abo je illegal migrant je Bharat Sarkar je samung khai tongmani, abono purno somorthon, ebong Tipra hao jodi omo hai borok tongkha hwnkhe chwngbo yakswi suloi rinai, ebong chini Tipra ha buini bai halok juda, oro teisa kaham khe naikani khaina wngthok, o pressurize ebong o kokbo chwng sai tongo, ebong Rajyopal o sai phaijak, ebong agami dino Delhi o thangwi sanani bagwi bo chwng team tiyar wngjak hai se. Kintu omo chini final solution ya chwng wngkha, IPFT ni nahormung wngkha Tiprasa thang tongnani bagwi alada rajyo chwng nango, o alada rajyo no daiti tikhlai rina wngthung, aboni bagwi khorang tisanani abo se chini main. To aboni bagwi takhukrok ang tei alada kok saliya, aswk jora sawi no tini ani Bisramganj division rokno ani bektigoto pokho theke ebong ani sangothonik ni pokho theke paiphlaiya norokno hambai mario. Agami dino teibo kaham khaiye oro program khlainaina khailai di. Satro